Bonjour, moi c'est Sean Moutoussamy, gérant du restaurant Baudelaire by Selosse, qui se situe au cœur de Rose-Hill, plus précisément à l'Institut français de Maurice. Pour commencer, Baudelaire by Selosse, c'est pas juste un restaurant, c'est une place, c'est un lieu de rencontre et de partage, que chaque plat raconte une histoire. Nou ena boukou bann prodwi lokal. Nou ena enn restaurant ki sustainable, kot nou servi, par exanp, servi bann ansien bann boutey de vin. Nou retravay li, nou fer li bann ver a eau e bann dekorasion. Nou pratik enn lakwizinn zero gaspiyaz, ki ase difisil, me nou esey fer li. Nou esey fer enn potaze devan dan nou restaurant, kot nou plant bann legim ki nou servi dan restaurant. Bann epluchure, li vinn bouyon. Bann zerb, nou servi li pou fer bann delwil aromatize e tou. Toulezour, nou fer bann pla, nou apel pla di zour. Enn zour, li kapav enn kari poul, le landime, se enn kari pwason. Apre, nou ena alakart ki res, ki sanze sak 6 mwa. Nou pratik enn lakwizinn internasional e alafwa lokal osi. Ena boukou bann prodwi ki bann dimoun ti pe manze avan, me ki aret manze aster. Kouma le frwi a pin, sa se bann prodwi ki nou trouve dan nou pla. Patat dous, parey. Enn de nou bann best seller, le filet de saumon. Be, akonpagnman, to pou ena enn gratin frwi a pin, swa enn pire patat dous, avek bann legim lokal. Legim lokal, nou esey fer le maximum pou nou gagn li zournalman, pou evit gaspiyaz. Donk, nou al bazar toulezour pou esey donn nou bann klian bann prodwi fre. Donk, Baudelaire by Selosse, anfin, pli presizeman, Selosse Restaurant, finn ouver an 2013 par mo papa. Se li ki'nn debit Selosse Restaurant a Mer Rouge. Li'nn koumans so karyer an 1989 a lotel Le Grand Gaube, ki mintnan Lux Grand Gaube. Par laswit, li vinn executive chef dan plizier group a Moris e mem aletranze. E la, kan li retourn Moris, li dir non, la, inn ariv ler pou nou ouver nou restoran, parski se ti enn rev, nou ti toultan anvi ouver enn restoran. Nou resi ouver enn restoran a Mer Rouge. Laba, nou'nn opere pandan 10 an, ziska 2023. Se a se moman la ki nou gagn loportinite pran le restoran Baudelaire by Selosse isi a IFM. Me selman, nou ena tou nou bann klian ki sorti Mer Rouge, ki vinn rod nou dan Rose-Hill. Kom antre, nou bann pla ki bann dimoun pli kontan, se le salad de palmis avek krevet poche, vinegret a la pasion. Nou ena osi le bisque de langous, ki bann dimoun vreman kontan. An pla prinsipal, nou ena le filet de saumon, ki nou signature plate isi o restoran. Nou ena osi le souris d'agneau, le magret de canard, nou ena filet viann rouz ki rantre toulezour. Donk, nou rasir nou klian ki nou gagn bann prodwi fre toulezour. Nou ena osi tantakil orit, ki nou fek met dan nou kart, e sa vreman pe fer enn buzz, e ena boukou bann dimoun pe vinn isi pou sey sa pla la. Kom deser, nou ena le krem brile, moul o sokola e osi le panna cotta. Nou esey evit servi tro disik dan tou nou bann labwason. Me sinon, se bann bwason fe mezon. Deglase, nou ena bann zi fre ki nou fer isi mem. Nou ena bann zi prese kom ananas, oranz. Toulezour, nou ouver lematin apartir de 8 er, donk pou le peti dezene, nou ouver pou le dezene e osi le dine. E nou pa ferme ant. Savedir si enn dimoun pe anvi have a late lunch, li touzour kapav vini ant, mem 15 er, li vini, li pou touzour kapav dezene. Donk nou ouver toulezour, de lindi a samdi, de 8 er lematin ziska 21 er 30 leswar, pou lezevennman inpe pli tar, a 22 er, 22 er 30. On fait des événements, cocktail dînatoire, on peut accommoder jusqu'à 300 personnes. En assis, table d'hôte ou buffet, on peut faire jusqu'à 100 personnes. Maintenant, on a aussi le Selosse Catering qu'on vient de développer. Là, on peut cater pour les mariages, toutes sortes d'événements à l'extérieur. Vous pouvez contacter nous sur le 5 782 20 49. Bah, pou koumanse, mo remersie mo lekip ki avek mwa depi biento 13 an. Mo remersie tou nou bann klian ki swiv nou depi Mer Rouge pou vinn Rose-Hill isi. Tou nou bann klian ki sorti Lenor, ki ase lwin, me touzour vinn rann nou vizit isi e vinn manze. Enn gran mersi a zot. E pou tou seki pa ankor vizit nou restoran, ki pa ankor vinn isi, ba, la se le moman. Mo espere mo trouv zot biento.